Nyob zoo tag nrho ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg tsoom hlob tso tsoom yau. Kuv ntawm no kuv yuav yog Hmoob, kuv yog Hmoob xwb, kuv nyob rau Nyab Laj teb, kuv los tshab me ntsis xov xwm hais txog rau ntawm peb cov uas cab cab tsheb, peb cov tub hluas uas cab tsheb los peb tsoom tub hluas cab tsheb. Cab tsheb ces yus yuav tsum hais tias cab kom maj me ntsis. Kuv los hais tias txog rau ntawm peb cov tsoom cab tsheb, yuav tsum cab maj me ntsis. Thaum tias yus mus nkaug lawv ces yus thiaj tau nqi taub hau me ntsis los. Yog tias yus cab maj mam ces yus mus ntaug yus xwb ces yus ho tsis tau me ntsis nqi taub hau. Ces kuv los tshab xov xwm tias peb tsis hais cab tsheb loj los yog tias cab tsheb mos taus, ces peb yuav tsum hais tias cab tsheb maj me ntsis. Ces tsam twb yog 60 oo xas thiab 80 oo xas los 60 taub dau mus txog 80 taub dau thiab 120 los yeej ok heev na. Ces peb mus txog rau kev loj txawm muaj tsheb coob coob los yus yeej meem tsij mus ntag. Vim hais tias qhov ntawd yus thiaj mus tau maj. Yog yus maj mam ces yus poob sib ceb, yus poob sib ceb ces yus yuav mus tsis txog yav lub sij hawm ntawd na. Kuv ib tsoom me phooj ywg, yog tias peb cab ces peb maj mam thiab, tsis yog, peb yuav tsum cab maj me ntsis ces peb mus thiaj ncaj hauj lwm. Yog tias yus ntog na ces nws thiaj li muaj neeg lav yus na. Yog tias yus maj mam ces yus ntog ces tsis muaj neeg lav na. Ces vim tias yus tsis nkaug lawv ne, ces lawv tsis them yus lauj, ces yus mus kom tias lawv nkaug yus ces lawv thiaj them yus na, thiaj li tau me ntsis nqi taub hau. Peb yuav cab tsheb ces peb yuav tsum rau siab, rau siab cab thiab rau siab xyaum na, cia kom cab qaij me ntsis na. Lus los muaj li no xwb. Txog koj yawg hlob Lauj Kaub. Nyob zoo, ntawm no kuv yog tus Lauj Kaub. Hnub no kuv kuj tsis muaj dab tsi thiab, tab sis kuv yuav qhia rau peb cov tub cov ntxhais, tag nrho ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nyob thoob plaws lub qab ntuj. Qhov kuv yuav hais los no kuj thov txim rau nej cov uas mus mos khoom online tag nrho thoob plaws lub qab ntuj, thiab kuv kuj yuav thov nej sawv daws zam txim rau kuv ua ntej kuv yuav hais tom qab no. Xws li ntawm no kuv xav qhia peb cov tub cov ntxhais uas nej yuav los mus, nej muaj ib txoj hauj lwm los yog nej muaj ib tes nyiaj nej yuav xav los nqis peev muag khoom online, ces tsum kiag na. Tsis tas nej mus nqis peev muag khoom online. Tam sim no lawv lub tuam txhab Hawv Moos Npub Eb, koom ti dab tsi los xij, kuv tsis hais txog, tab sis lawv cov tshuaj lawv yeej muag coob kawg lawm. Tam sim no yog tias nej rov mus nqis peev yuav, nej mam li nqis peev yuav los muag ces muaj neeg coob kawg muag tsis tau na. Yog hais tias nej muaj ib pob nyiaj, muaj tau 10 lab los 10 tsom los 100 lab los xij nyob ntawm nej, ces nej tsis txhob mus, nej xav siv ces nej mus yuav los siv xwb. Ib yam li ntawm no kuv tab tom yog tham nyob liab liab, tej no los yog cov tshuaj tham. Ntawm no kuv mus yuav tau ib lub tshuaj tham dub. Yog lawm, yog lawm. Ces yog tias yus xav siv ces yus mus yuav xwb, yus txhob yuav los muag. Qhov xov xwm los no hnub no kuv yuav hais, twb vim yog kuv pom muaj ib tug tij laug los yog tus phooj ywg nyob rau lub teb chaws, kuv kuj tsis nco qab lawm xyov puas nyob Diam Npias los Laus Kais, lawv mus xaj tau cov tshuaj, cov tshuaj no yog tshuaj cuav. Tom qab ntawd lawv muag tsis tau, lawv poob phooj ywg poob qhua ces lawv muag tsis tau lawv muab pov hlawv lawm xwb. Ces kuv hnub no kuv tus Lauj Kaub thiaj los tshaj tawm li no, yog tias nej cov tub cov ntxhais yuav xav muag khoom online, ces nej kuj mus nqis peev yuav nis qhov noom ub ni tej los muag cov me yaus los yuav zoo dua. Vim tias peb Hmoob toj siab peb tsis muaj nyiaj, ces yog koj mus nqis peev yuav tej khoom online, lawv cov khoom online ib lub lawv muag peb plaub caug txhiab, koj mus yuav los koj muag ib lub ob peb puas. Ces peb cov Hmoob toj siab lawv tsuas yog tuaj nug koj tias tus niam laus los yog tus tij laug koj lub tshuaj no koj muag pes tsawg? Ces koj hais tias lub no 150 los yog 200 los yog 300, ces peb cov Hmoob nyob toj siab txom txom nyem ces lawv yuav tsis tau, ces lawv tsis yuav ces koj yuav muag tsis tau na. Ces koj niaj hnub muab dav, koj niaj hnub muab tso rau hauv TikTok los yog hauv Facebook hais tias ub hnub no ces koj nim muag tau npaum no nyiaj, hnub no ces koj khaws rau hnub no ces koj khaws tau ib teg nyiaj, tab sis nws tsis muaj tseeb. Qhov tseeb tiag yog koj tab tom dag Hmoob. Peb cov Hmoob tab tom sib dag xwb na. Kuv thov peb cov tub ntxhais uas cov tij laug los cov muam phauj nej tab tom muag khoom online los kuv kuj thov nej zam txim thiab. Qhov kuv hais li no los yeej kuv paub tias yeej muaj tiag, vim tias kuv paub tias nej yeej ua tsis tau npaum li ntawd. Qhov nej tua tsis teg nyiaj loj loj tsuas nej lwm yam khoom dab tsi xwb. Yog hais txog qhov muag khoom online ces ib hnub kuv tsuas xav tias ntshe nej tsuas muag tau plaub tsib dav los twb yog tus uas muag keeb tshaj plaws. Muaj qee tus ces ib khwv tej mam muag los ib dav. Ces muaj tej tus nws ho muab